Sag mal bitte Nostalgie. Nostalgie. Monchi, was hast du für ein Problem damit? Nostalgie. Ja. Harrys Mama hat schon wieder angerufen. Muss auflegen. Wirklich? Was hat sie denn gesagt? Nostalgie. Sehr verehrte Damen und Herren, herzlich willkommen zu Feinripp ausnahmsweise mal nicht live aus dem Proberaum. Freuen Sie sich auf Witze ohne Pointen, peinliches Schweigen und hässliche Gestalten. Viel Spaß dabei und viel Glück. Okay, Thema Nostalgie. Was fällt dir dazu ein? Wir müssen anknüpfen an das Samstagsvideo von letzter Woche, oder? Thema Esse und Nostalgie zusammen. Nostalgie. Ja, genau. Ostenpaltogie. Nostalgie. Was hast denn du 1968 gemacht damals? Ja, lass mich kurz überlegen. Da hab ich noch net arg viel Erinnerungen dran. Also ich weiß noch, als ich 1968 das erste Mal auf die Kerb gegangen bin, da hab ich gekriegt 2,50 Mark. Vom Papa. Und das hat gelangt für den ganzen Abend. Ich bin Reitschul gefahren. Kennst du Himalaya? Bist du ja so gefahren? Ja, klar. Dann Schieße, wie heißt das? Schieße heißt Schieße das. Halt, Schieße, ja, und Schieße heißt das. Schraubezieher. Ich hab immer die Schraubezieher geschossen. Ah, hast du da einmal den halben Griff abgeschossen? Genau. Und konnte man nichts mehr damit anfangen. War scheiße, aber nee, nur das Stängelche. Nee, ja, okay. Zuckerwatte gegessen, natürlich, und Popcorn. Und was dann auch noch gegeben war, und zwar gab's, ich weiß nicht, es gab's nämlich auch auf der Kerb, am Süßigkeitsstand und nebendran, so hinne versteckelt, war dann immer so ein Wandautomat noch. Kennst du den? Ja. Wandautomat, wo hast dann 5 Pfennig reingeschmissen und hast dann gedreht. Gedreht. Und was ist dann rausgekommen? Und dann hat's gemacht. Meistens ist dann das rausgekommen. Ist das nicht geil? Das ist Nostalgie. Das ist wie? Nostalgie. Nostalgie. Nostalgie mit Zucker außenrum. Nostalgie. Sag mal, hätten wir uns eigentlich noch einen lauteren Ort suchen können? B95. Ja, vergessen wir der Red nicht, aber es geht um Nostalgie. Es geht um Nostalgie. Kannst du echt nicht sagen, kannst du echt nicht aussprechen. Nostalgie, das tut so Gefühle in einem auslösen. Und weißt du, was das war? Das waren die ganzen E-Stoffe. Die Gefühle. E190. Das war, genau, das waren gar keine wirkliche Emotionen, sondern das waren die Zusatzstoffe, die da drin sind. E190 war verboten, oder? Ah, deswegen. Ja, 609 war das verboten. Echt? Wo sind eigentlich die Leute mit dem Essen? Wir haben uns ehrlich gesagt die Zeit ein bisschen vertrieben, weil wir gedacht haben, die kommen bestimmt jetzt jede Minute. Genau, außerdem haben wir das Thema Nostalgie. Auf wen würdest denn du jetzt am meisten warten? Weil wir haben ja so ein paar Optionen offen gelassen. Also ich habe extra nichts gegessen seit heute Morgen. Pasta würde ich nehmen. Das war jetzt geil, ne? Eigentlich, ich muss schon sagen, ich wäre schon ziemlich enttäuscht, wenn jetzt gar niemand kommt. Ne, mit Ja, ich auch. Aber wir haben auch kein Ouzo da, ich hab's vergessen. Wir haben Wein, falls Pasta Pasta kommt, haben wir Wein. Und wir haben gebrannte Erdnüsse von Nostalgie. Und wir haben gemahnte Brandeln. Jetzt Kurz Werbung, bezahlte Werbung. Meisterbetrieb Behrendt aus Carlsberg. Ja, und weißt du, wer uns das nächste Mal supportet? Hä? Fielmann. Ja, kriegst endlich mal Brill, du alter schäler Ochs. Hey, ich bin alt. W W W Punkt Palzrock Punkt D E. Und wie ist es jetzt so? Hast du es jetzt probiert mal? Und ist es nostalgisch? Nostalgie. Ist es? Ja, bestimmt. Die sind aber ein bisschen anders wie früher. Wirklich? Was schmeckt denn anders? Ich glaub, die sind einfach frischer. Ja, die anderen lagen ja auch schon. Da waren früher noch die Ameise drin. Kannst du dich noch erinnern? Ja, da hab ich immer gedacht, ach guck mal, Ameisestraße, ja. Nix, war ein Kaugummiautomat. Da war ein Kaugummiautomat. Ja. Und dann wurden die Kaugummis in Folie eingepackt. Kannst du dich noch erinnern? Ja, und da hab ich ja gedacht, jetzt schmecken sie viel besser. Genau. Hab die Hülle außenrum hab ich gegessen und das innen drin hab ich weggeschmissen. Dann hat's auf einmal 10 Penning gekostet und nicht 5. Und dann, dann war die Illusion. Da gab's Demonstrationen. Genau. Genau. Wir sind das Volk und so haben sie alle gerufen. Ja, boah, genau. Mein Zahn. Oh, das war jetzt ein Zahn, oder? Das war jetzt. Kannst du weiter essen. Alla. Viel Spaß damit. Gute Nacht. Ein bisschen Nostalgie.